Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade yíantu ekkán statement hoilé hoó, sinkanza hoilé hoó, elannama hoilé hoó. Dehá zadde yían duwá Rohingya tonzimor torfóttu likké fán lager. Baharal, ere headline hoóde, tonzimor mazé likké de dehá zadde, Arakan Rohingya National Public, ANDP, adde ARNP. E duwá tonzimor torfóttu zinis yían publish goijjé de dehá za. Yar baade tarík óilde 8 tarík January 2025, aijjar tarík. Tóile yíanor mazé bicí lamba likké, añí to lamba no zari, zará Burmese no buzó, English no buzó, añí baiththá baiththá gorí, onora buzí farban, añí fatala fatala gorí hoi táki, baki zará fori zano, yían hámaha fori saiyó. Ere, muro fiyai de asé, meto fiyai de asé, Arkanore hári loi duwá, story hín dóri likké. Hári loi baade de asé, British goli gai, hoto sonor mazé iíno likké ere. British goli de asé, Britishottu abar Boico Aung San de asé, azadi loiyé 1948 January 4 taríkor din azadi loi baade loti, giyare mari félaiye, Aung San ore mari baade, Unu hókumot aiccé. Unu de asé, Unu hókumotor ottor mazé de asé, uggwá, Rohingya hoó de ibá, añár decór uggwá oinno oinno koum dóilla thain thain lumi hoiyóre de asé, ite, Rohingyare de asé, thain thain lumi hoiyóre de asé, ete imi biyo goríyore, e dec maniyóre, oinno oinno koum dóilla uggwá thain thain Rohingya lumi hoiyóre de asé, maniyóre, ekkán zagar nam dil. Mount Abu zirong rati loiyóre de asé, Meyu Kerang hoiyóre de asé, ekkán zagar nam dil, yián Rohingyar name, e Rohingya hoó de yián zaga, hín de asé, ei zaga yián mazé táki de, cóor yián mazé táki de. Endilla Unu zomana mazé de asé, endilla aráre, oinno koum dóilla ekkán kúñi di dil de, di baade, 1962 mazé aiyóre de asé, e Ne Win, military hókumot Ne Win hókumot uçí aiyóre, military, Ne Win de asé, Unure kuf gorí félaiye. Unure kuf gorí baade loti, Ne Win de asé, e Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Iín ere clear gorí likké, ar bicí lamba likké, bete bete gorí hoiddo. Toi Ne Win e Unuttu 1962 mazé, kuf gorí loti baade, foila cúrur mazé Rohingya hoi zenna nam accíl, yián hári loi félaiye. Yar baade, alek gorí ekkán ziyán district dil, Meyu Kerang hoi, yiáno hári loi félaiye. Ahéri aiyóre hári loi baade de asé, 1974 mazé aiyóre, Meyu Kerang ore de asé nam bodoli di félaiye, Yakai Pene hoi, Mogor nam diyóre Mogore di félaiye. Yar baade loti, Rohingyattu zin dóngko hoó de ami to maf niyecil, iín hári loi félaiye. Iín hári loi loibar somot ki hoiye, tuáñrare hoó de yián bodoli diya zaibo hoi, yián hári, yián loiyóre ekkán white card diye. White card diyóre baade loti, ei white card loi uddúa ítara thaime thaime kanuni bút diya faijje. Yá uddúa bút di faijje. Rohingya decítta hoiyóre bút di faijje, hatta white card loi uddúa bút di. Baade ítara de asé, white card hoó de yián hoó de, yá mumin, yián hoó de gair kanuni buli hoi, yián loi hoó de bút di no fare. En hoiyóre Rohingyare bútottu uddúa cancel gorí félaiye. Sai óiya. Iín ere tarík son bekkún leká asé, añí dur lamba no zai, zara fori zano fori zo. Baade yián loi white card loi hoó de bút di no fare, hoi baade loti, ítara de asé, Rohingyare bút diya bon gorí félaiye, bon gorí félaiye, baade genocide gorá, Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Ar daháttu touror party, ei Mogor touror party tuli diyóre Rohingyare zulum goráibolla buli, ítara party tuli diye. Baade Rohingyare de asé nilaj bábe zulum goijjé, Rohingyare daibar uore mojbur goijjé. Yar baade Ne Win or zomana mazé asé 1977 de, 1978 mazé de asé, ei Rohingyare zulum goríyore Bangladecor mazé dónor uore mojbur goijjé, hodún Rohingya refugee ore ta, adot leká asé mor bái, añí to lamba no zai. Inore abar 78 mazé de asé, inore abar decítta hoi far goráiye. Far gorái baade fitina abaró Arkanor mazé de asé, ei touror party, inore tuli di baade Rohingyare fitina abaró koum forok, dórmo forok gorí ítarare hásot golai di, Ne Win de asé ítarare zulum gorá cúru goijjé, haddi, e touror party ókkol, Mogor party ókkol in tuli diyóre Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Endilla bábe zulum goijjé, Rohingyare de asé dónor uore mojbur goijjé. 2017, 16, 17 mazé aiyóre de asé ar boro genocide gorá cúru goijjé. Baade Rohingya 2017 mazé de asé dónor uore mojbur goijjé, genocide goijjé. Baade Bangladecor mazé hodún hodún Rohingya de asé refugee óiyore giyé goi, za goi goijjé. In, thaime thaime de asé Rohingyare endilla gorí zulum gorí aiccé de yián duniyare zanai de. Ere ar bou lamba likké bazi ókkol, añí bete bete gorí hoi de. Ze likké, zara likké, cúndor likké, party in zenune goi, lekin e zinis yián de duniyare zanai ekkán hók hotá. Clear gorí likké ere, kúb cúndor gorí likké. Zara Burmese ade English fori zano mor bái, yián hámaha onora yián fori zaiyo. Beci cúndor gorí clear gorí likké. Take duniyai de asé, hása hotá gán, sóiyi hotá gán zani fare fán. Ere kissú ekkán mica nai, ere likké de bekkún hása hása hotá. Lekin ere aró bout hotá fori giyé goi. Bout hotá fori giyé goi. Buzón né? Mog bagi ókkole, akérit aiyóre de asé, zine añára Rohingyare genocide gorér. E hotá gín ere aró cúndor gorí lekón accíl. Mumkin age zaiyóre lekít fare. Mor bái, ze lekíba lekók, ze faribo goi. E zinis yián de lekíyore duniyare zanaiye, ekkán Rohingyare, ar buzá mozin. Beci faida óibo. Allah taala jaza khair dók mor bái. Zara Burmese English fori zano, onora foriyore hámaha saiba. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.